Kota Surabaya kembali diguyur hujan deras. Bahkan hujan deras ini disertai angin kencang dan hujan es. Wilayah yang mengalami hujan deras dan hujan es ini terjadi di Surabaya wilayah barat seperti Wiyung dan Lakar Santri. Hujan es ini sempat membuat pengguna jalan takut. Ukuran es batu sebesar kelereng terasa sakit bila terkena badan. Untuk itu pengendara memilih berteduh agar aman dari hujan es. Ya Mas, tadi infonya ada hujan es di daerah sini Mas ya? Iya, tadi ada hujan es di Surabaya. Infonya ada di Wiyung sama Lakar Santri. Tadi saya lewat daerah sana. Tapi Neduh sih, Mas. oh sempat neduh Mas ya? Iya. Hujan esnya besar-besar atau gimana Mas? Besar-besar, Mas. Ke kelereng. Tadi sempat takut Mas ya, berhenti gitu ya? Emang sering Mas daerah sini kalau hujan terus gitu? Hujan es? Jarang sih, Mas. Baru kali ini. Baru kali ini ya? Tak hanya mengakibatkan hujan es, hujan deras yang terjadi juga mengakibatkan sejumlah pohon tumbang dan rumah warga rusak. Belum diketahui jumlah rumah rusak akibat hujan deras disertai hujan es ini. Nyoman Stadi, Surabaya TV.